Lakhai si Dwaramla MSC constituency Rara Tumpen Rara Cyclem Bangphu Lipson Bea Phansi BJP asong ticket piponang jipu Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Ratpen Kachuningri Padopon Non Karbianglo Autonomous Council Bangphu Kilikang Bayalong Nilitum Dwaramla Radaphan Rara Sai Klem Bangphu Lipson Bea Phansi BJP asong along pen Parja Ponangji Athema Dwaramla constituency along mi lang tobar kililiarong tupik lang Nasi Dwaramla Rara Phan kai kia mata kang hon pen kachara pache todun vera bangphu Lipson Bea Phanli BJP ticket pipon lote nilituma phan an suse nang rap thu thekji pusi pherangkia thengno longpen Raratum kachuning bi padopon tangte Dwaramla Raratum pen kaningji ponalam the arju ponsila Thamlo lasinon piwangji election kedam tang MEC SARS probataro bang kenil tum phanang lang le dar lopula Stamenon iltemisi ning gachet hedo Kalbenglong Autonomous Council pen Sar Lipson Bea Phan le ticket pi asonte nilitum stamelang lipan chedonun jila pen chirabdun jila pusonla upia poloma polotangte alang nilitum phanang hon o la penang lang dun o kedam tang ningkan sitame kiso penang do la so tame alang linang lang lo medical tema tum pen wang sidak kiso nang lang lo la so la penson taxi pini sitame dak nilitum phan Start Sunday pupenong selang lining kang sampian pinta sap nitlum phanang kirap dundo support choropik la penalang li phanle non Kalbenglong Autonomous Council pen tikiat pi nang PP posonte nilitum malang li phan chirap dunji la poson sing tum chak dong la La penilitum towar mi langta long dunde la pen job card hemso barpi barso kitia hemso arunora scheme pendang lok thang natta sarkar panakerot long dunde Nang pipo popo irichimun ang paching block shot bontame thang na tanang lili la sirara cyclem bangphu Lipson Bea Phanli BJP asonga ticket pi pondote nilituma phan nangra vegji pusi rada tumpen ningje pondonti sondak taklo ni tum ta ko an ne kisu ki un e la pen lang tani tum sung pik la pen hem punoi tanang rabji pupo iri nang paching block shot tangka paisa punoi bang si chu et la pen yat tani litum hanang pipi la posi non ne phang ben ke ni litum ke mo pen an son thak thak sini tum ke bahut po bang ani tum pipi non bahut jok ya ku yong si a son tin tanang pipi i son son yong sinang rap rek lote ni litum ke pi thek thi ki sung ko anan ne ki su ki un e la pen man lang mi la pen to war ke ni tum hanang pi vek ning la lo ni litum hen pen choneng ri ni mar li hin La penili tumke Lipson Bea Phansi cherabdun thek chotpo la pen akapre ka bang phwa tuma phan pulotang te nili tumke cherabdun thek thelo posi thedong arong asar pen ningje pon ni tum dag thedong mane don pokya bag do asi no bang ke mo pe ha tum je than lo la si kisung go boyan ta nang ram nai ba pleng ni ba pleng the lang lita la si no ni hin pen bang tum dag rat pen ni vet polang mali dag ni tum rat pen bang ke kacharab thaiji kubang ke ne tum bang ke akai yula Lipson Bea yong si alang li ticket long sana kacharab lumpo ape si kishon yang rialam the abang ke akai doktor tuam long hang yong si sai pa me pen alang li yong si ticket pi bute akai Lipson Bea bang alang li rat aphan duram la homusti kidu la to ko tian no phan kisung boy tuan me lang abisa lang li rabji pen sebadu ji ning ti Lasi Dwaramla Rara Phan kai kia porahut kang honpen kachara pache todun vera bangphu Lipson Bea Phansi BJP asonga ticket pi vek nangji pusi rara tumpen tami KAAC CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan pherangke tuma thengno long kachuning ri padopon Tuliram Rong Hangaphan ta chuning ri lo anpen la Lipson Bea Phansi ticket pi vek nang pu pusi ni tumke chuning ri lo Dongkam mukam pen wiki be Karbianglo